Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng. Siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini yang melo ribahas tentang duppa mata, baca-baca. Sebenarnya di video-video sebelumnya sudah ada yang kita bahas tentang itu. Akan tetapi engka silessuretta makkomeng, nacetka, mellaui pake-pake yang bisa memikat hati perempuan. Nah, di sini nasaba syare-are mua pura riengkalinga, pura diterima ri toriolota, taroni ribacangki nasaba maega, de' nasiddimi, kammana mabbarakka i siddie. Bacanna iyanaritu narekko to siduppa mata iyaro makkunrai melo ripoji, ribacani makkeda, "Duppa mata, cenning madduppa ri matakku. Walai elomu, walai cinnamu, lete-leteka ri timummu, congaka ri pangemmeremmu, hai Ali, gilingekka totong matanna," teteppuni asenna niga. Nah, iyanaro sappoku. Tapi sebenarnya, ya, kessi-kessinna, ekko to melo makkunrai poji tapadangngi masibawa madeceng, nasaba narekko niat madeceng, pasti natarima tauwe. Ajana ro sembarang ipake. Jakkammana pole baja sangadie paja makkanre magani. Nah, iyanaro sappoku. Sebenarnya hal-hal seperti ini, baca-baca seperti ini, ini ya bisa dikatakan sebagai sastra lama, puisi lama atau sastra yang dimana tomatoatta riolo narekko engka melo napegau, engka toha baca-baca ogina, mabbahasa ogi, engka toha baca-bacana untuk paddupai seddie jama-jamang, pappada-padani, duppa mata. Pappada-pada to ero ri video sebelumnya dibahas makkeda duppa mata, iru mata. Wale tatau matammu, iya namanyameng pakkitammu, akko iya muduppa mata. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nah, iyanaro sappoku silessurekku maneng, narekko engka request kasi baca-baca tellau, narekko irisseng mui, insyaallah bahasi akko videota. Naikia narekko de irisseng, insyaallah berusaha untuk sappaiki tomatoa ye rapi engngi ero baca-bacae tappa riluangngi. Nah, oke sappoku. Jangan lupa dukung channel kami dengan cara di-subscribe, nyalakan tombol loncengnya agar bosku-bosku semua tahu kalau kita punya video baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.